Une explosion massive s'est produite dans une usine chimique de Novorossiysk, en Russie, détruisant l'ensemble du bâtiment en quelques secondes. Ce désastre a coûté la vie à des dizaines de personnes et en a blessé beaucoup d'autres. La cause de l'accident n'est pas encore claire, mais certains rapports suggèrent que l'usine avait des normes de sécurité insuffisantes et que les travailleurs n'avaient pas reçu une formation adéquate. Ces facteurs pourraient être à l'origine du désastre. Après l'accident, le gouvernement russe a renforcé les règlements de sécurité industrielle et tente de réparer les dégâts. Cependant, pour découvrir la vérité derrière le désastre, des enquêtes plus approfondies sont nécessaires. Les conséquences du désastre sont très graves et les effets sont toujours en cours.